Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah teman-teman, kembali lagi di channel Otomotif Login, referensi untuk panduan bengkelnya. Nah ini kali ini kita kedatangan mobil Captiva bensin yang 2,4 non facelift. Jadi masalahnya tuh kadang mesin itu kalau langsam mau mati sendiri. Jadi solusinya ada di video ini ya teman-teman ya. Simak terus, tonton sampai habis biar nggak gagal paham ya. Mungkin segitu saja, langsung ke videonya aja ya teman-teman. Oke, next.